Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hala'o vizita teste ikus rekrutamentu membru F-FDTL foun iha komponente formasaun no treinu Metinaro. Vizita teste ikus rekrutamentu membru F-FDTL foun husi Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, halo iha komponente formasaun no treinu Metinaro, kuarta-feira, loron 15 fulan Dezembru tinan 2021. Hafoin vizita, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, la iha loro-monu, loro-sa'e no arte marsiais. Iha de'it mak iha instituisaun Forsa Armada, hodi serví povu no Estadu. Ita munisípiu mak ketak-ketak. Ita loron maka sa'e uluk ne'ebá, mai monu iha ne'e, mas ema rai-klaran ne'ebá ne'e atu bolu saida. Rai-klaran, ita loro-monu loro-sa'e, ita la ko'alia kona rai-klaran. Sira dehan katak, hanesan ohin hatete ba sira, iha ne'e la iha loro-monu loro-sa'e, la iha arte marsiais, korka ka kersati ka saida. Imi mesak F-FDTL ninia ema. Imi ne'e para serví F-FDTL, Estadu, i fila para serví, imi fila ne'e de'it. Imi labele hanoin fali buat seluk. Mas dia 2 de fevereiro, ne'e programa ida ne'ebé ke komandante sira mós hato'o ona, sira sei entrega sira-nia ekipamentu arte marsiais sira-ne'e. Kompromisu. Katak iha ne'e, ha'u kompromete, ha'u jura katak ha'u F-FDTL nia ema. Ida-ne'e de'it. Ne'e, sira labele hanoin rua-rua. Obrigadu. Obrigadu. Aleinde ne'e, Lere mós informa, maske iha membru balun ne'ebé seidauk hetan botas husi instituisaun Forsa Armada, maibé sei la hamate espíritu Forsa Armada nian atu serví povu, Estadu no nasaun Timor-Leste. Ha'u hatete katak ha'u nu'udar komandante Forsa Armada nian, keta sala ha'u-nia karik. Maka sira botas la to'o, farda la to'o. Mas ha'u-nia ministru defeza mós, ne'e la'ós kualkér ema maka mai ministru defeza. Ne'e moris iha forsa nia laran desde 2000 to'o be 2000 hira maka ne'e ka. 2020 ka, nia ministru defeza. I depois, primeiru-ministru ne'e mós la'ós kualkér ema maka primeiru-ministru. Nia mós komandante tiha, i be buat ida ke la'ós novidade ba sira, ne'e? Novidade. Hato'o ba ministru defeza, dehan ami problema ida-ne'e, problema ida-ne'ebá, kareta, farda, por ezemplu, buat sira-ne'e hotu. Mas, di'ak la buat ida. Ita difikuldades, obstákulus ne'ebé ke ita hasoru ne'e, ita buka vense. Ita labele hakiduk ba dezafiu sira-ne'e. Ferreiru militár foun ho totál 598, mane-na'in 139, no feto-na'in 59, husi batallaun 1, kompañia 4, no pelotaun 16. Antes ne'e iha membru na'in 600, maibé na'in ida halai sai no na'in ida ho kondisaun liman tohar. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.